God is good. All the time. All the time. God is good. Let's show you the theme to not dying to self. And dying to self, how do we relate, how can we learn, how can we teach, how can we promote, what can we take, what can we not take, you know. So, Panska, let's focus on dying to self. I'm not who can analyze most of the chapters will or your own selfish desires and unganikeli kwakho kuThixo nongafuni uThixo akulazi. So into xa nijonga ku-dying to self, i-theme yayo neevesi zakhona zidibene ubu-pride nobu-selfish bomntu olapha emhlabeni. Sihleli nje apha sinje sicingelana uba into zimdaka, into ezingaphumeleli, into ezingakhuthaziyo. So kwisihloko ke sithi uba masinikeleni ngehlobo ke uYehova ufuna sinikele ngalo, sinikele ngehlobo abazali bathi masinikele ngalo. Yaqona? So xa ndizayiqala ke theme yam ke ndiyaqala nge-introduction yahle yasesikolweni introduction body conclusion. So ndixolela ke uba ndibambe ngalaa formula and into zange ndiyibese kumanye abazali esikolweni. So to get into introduction yami, sometimes we think following Jesus, coming to church, post, oh yes, yes, so kuba ngathina sikuphelele na apho, you know, funeka ngasikhathele apho, that's the limit funeka sihambe ngayo. So xa ndiqala introduction yami, it's more about praying and coming to church in the yokuza kwa Yesu and dying to self, because kwa uphume uye enkonzweni uye kwi-prayer services, kwi-prayer meetings, awuhlelanga uba uyenza izinto zam zojonga isidingo zibasithivini, uyakwazi unikela xesha lakho ngento yokhonza kwa Yesu, you know. So xa ndizokhetha second point yam, to truly follow him we have to die to self. That means letting go of our pride, selfish ways, and of our own plans, so that God can lead us. It's wonderful. Yambulane verse ke point yam there. My old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. This awudena ke ngoku when ke verse landelayo. Luke 9, sorry. Yes, Luke 9 verse 23. If anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. So siyava ke dying to self ayonto uba phakathi endlini, phakathi entsukwini, into e-constant funeke sihleba siyayiqhubekisa Monday to Monday, year in, year out. Luke 9 verse 23 lo. Xa ndizawunenzela umzekelo njengoba ke kusithiwa apha kuLuke 9, if anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. The night, okay. Matthew 26, verse 36 to 46. Yeah? Matthew 26, verse 36 to 46. The night before he was crucified, Jesus prayed in the garden, asking God if there was another way, but then said, not my will, but yours be done. He knew what was coming, pain, betrayal, and the cross, yet he chose to obey because he loved us. Le verse can be good yes, Mungu ayinikela ke esemandezweni ecela nakuthatha ayikhona enye indlela, ayikhona isolution, ayikhona enye ihontsho nongenakuyo nothi iyacela ke kodwa ake nakhona ke into efuneka singayilibali uba into efuneka angasilibali uba dying to self itheme yethu. Yes, yithi ke le theme uba le message uba uyesu zangabe nayo into yokuba andizumlamela utata umntu ecaleni ndenzele ihontsho ndibona uba ndiza ndihambela
wanikela noba kuzoba buhlungu noba ndizodicelwa ndibiza ndisinga lo nqamlezo wanikela Yesu somandla. The lesson we learned, Jesus showed the greatest example of dying to self. Real love means surrendering your will to God even when it costs everything. Dying to self is not easy, but it leads to life and God's purpose. So siyabheka uYesu noma ke wayiqalela le khonto nomnqamlezo emsinda wanikela kuba ebona uba there's a huge purpose, there's a bigger picture or painting to be done or portrait to be set in motion. For example, yami yesibini izongena kwibhodi ke. Paul's transformation, Acts 9, Galatians 2 to 20. Yes. Paul was a powerful man who hated Christians in Acts 9 and wanted to destroy the church. On his way to Damascus, a bright light from heaven flashed around him and he heard Jesus' voice. Saul, Saul, why do you persecute me? Paul fell to the ground, blinded for 3 days, he couldn't see or eat, but during that time he humbled himself and realized Jesus was truly Lord. When God sent Ananias to pray for him, Paul received his sight and was filled with the Holy Spirit. From then on, he gave up his old life and started preaching about Jesus. Because from Paul, very powerful man, and Christians, Paul as a full yes, Christian wise, nothing of so sort, but some of one. And once again, every point, Paul died to his old self, his pride, his power, and hatred. Once again, as almost as an amanda, wabona uba amandla kaYesu angaphabala anawo uba yena upowerful phakathi kwabahleli nabo ukhona lo ngaphezu kwakho qhubelayo. Yes. This transformation shows that it means to surrender your will completely to God. No one is too far gone to change. Dying to self means allowing God to reshape your heart and direction. Paul ke wangena direction mhlambe angenanhliziyo ingcwele uba bakhuthela abantwana bakaYesu okanye abangifike nabo. He was just in his own powerful world and mind. Sawungena ke kwibhodi yami anisiba mkhunda kwibhodi abantu abadala nje phakathi kwibhodi. Incwadi ke Old Testament, Moses lived in the palace. Yes. Exodus 2-3. Moses grew up as a prince in Pharaoh's palace, surrounded by comfort, wealth, and power. But when he saw his people, the Israelites, suffering as slaves, something in him arranged or just something in Moses, he changed his behavior. Hey, I have everything I need, the comfort space, the environment, but Moses, he saw that the Israelites were suffering as slaves. I asked sentences. Clearly up as sentences. Sentences from bands are sentences. Nabasebenzi emisebenzini omama bazali abantwana bayasebenza ngisho sasebenza. Point on his feeling, he couldn't just enjoy his life while they were in pain. Moses left behind his royal life and ran away to the desert where God later called him through a burning bush to go back and free his people. Moses would have stayed comfortable and safe, but he obeyed God's call and instructions. Moses, it was look on it's too peaceful, it's too quiet, a commission upon the inside. Remember now, it's too quiet, upon peace, upon bonds, upon the inside. So you Moses, come here, ballet after the upon the inside, and share in now. It tells it, if I see to Moses after, it tells it, Moses, why you, Tibanage, no years paper later on from the burning bush.
uThixo xa emdirector ke reshape inhliziyo kaMoses emxelela ke instructions uba ndifuna ubuyele apho suka khona yokhupha aba bahlelekayo because they are slaves bayasetyenziswa uthi sithi ngapho uyasetyenziswa sithi ngapho uyasetyenziswa there's no chance ukuba baziphilele bahambe njengendlela kaYehova uba uze emhlabeni uzothini and what mission you have apha emhlabeni yabona xa ndizawuvala kwibhodi ke Moses died to self when he gave up comfort and power to obey God's calling. Sometimes following God means walking away from what's easy or popular to do what is right. Point As I find out, Moses died to self when he gave up comfort and power to obey God's calling. Sometimes following God's working means you must stay away from what is easy or popular to do what is right. Funeke siziya kulezivalisa amehlo ezi-TV ezifowuni aba-TikTok bekhona TikTok bathengeke TikTok ke zawungena kwi-conclusion yes but before ngene conclusion ndifuna sasazi isistory sakaJoseph and his brothers wonke umntu sibela Joseph and his brothers Joseph wathengiswa zii-brothers zakhe kuba uJoseph ethanda utata nomama yonke Joseph njengasetyenziswa yena ayithanda njengotata wengesoslave yes so kwela bali nje kaJoseph sihamba uJoseph uhambe wathengiswa wayohlala PP wakumkani phana andizongena nakakhulu but uJoseph wakwazi uyinkelela ngabe ibrothers abathengisile ekhaya zange bazomkhangela utata wahlala phansi bahlaba mama ezandla wahlala phansi bacaba nje ba unyana uphi so xa nje uthi refinish or rephrase kwa uJoseph kwa Joseph died to self wayekelela yonke loo ndathengisa ekhayeni bazali zakhe zange bazondikhangela zange ndizofunwa andingosexesha lakudala ndazi uba liyafana ukuba kubekho missing person khona phandle phana kwi-bounty hunter kuthiwa lo sifuna 500 reward bawufunyene uzokubulawa abantu batsho wacula bajika so Joseph ke bayekelela yonke laa nto uba ngenxabane ezineke belambile akho mandla apho sekuqonga phantsi seyilile sekubi uJoseph wacenga naye and he died himself because he followed the Christian ways awubona uThixo ke bengamayithandi le nto yenza bajikise abantu besibakude le kulanjile ungakhona yokutya kwelancane yena uhlele kukumkanini upholile uJoseph ndiyaphuma nje kwibhodi just ungena kwi-conclusion yam a few stanzas letting Christ live through us. When we look at all these stories from Abraham to Moses, from Paul's transformation, and most of all, Jesus, we see one clear truth. Dying to self isn't about losing your life, it's about finding it in God. Yeah? Each of these people had to give something up, comfort, pride, control, fear, but every time they surrendered to God, did something amazing through them. Okay? Jesus surrender gave us eternal peace. Paul's transformation spread the gospel to the world. Joseph's forgiveness healed a broken family. Moses' courage led a nation out of slavery. When they let go of self, God's power took over, and that's the same invitation He gives us today. So, ukuyekelela kwinto sesikalele kuzo amakhaya ethu iTV ifoni impahla kwathi bacima yonke into ekhoyo kula yathi yakho nasendlini yakho uyayekelela andisho uyekelela ukuba basakuyisebenzele okanye ayinamnini kuwe but there will be a greater purpose coming in future or in fact mandithi le unayo ikhona le ngaphezulu yeYehova akunikeza le yakho senayo isencinci ayikanzi leaks ayikathethi ayinanto kube yimini ngusebenzele enzima 20 years seyi-undeli kuwe inamabali ubani wayikhona apha enje nakanje nakanje but just to summarize i-conclusion yam bonke aba bantu Abraham, Moses noJoseph noPaul
they let something go. Umuntu wayeke isihlanga manje suke esitulweni njengomanosina phaa phandle yokucakamela ilanga yeke mhlawumbe behlele emthunzini emntwaneni or around itafile nabantu abadala zawuphuma ndiyolwa njengabanye and struggle as the rest. Ikhona ke nevesi ke ndifuna uyishare nayo ke but yona ayihambelanga no-die to self but inditouchile somewhere somehow. Ku-2 Corinthians verse 20 to 21. Yes. 2 Corinthians verse 20 to 21. Verse 25, we are therefore Christ's ambassadors. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. As a feelings of Shalapans, we are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. That's when the message in the we are therefore Christ's ambassadors. We Christ's ambassadors. So, as though God were making his appeal through us, we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Ambassadors, mama, tata, city ambassadors. Because the Lions in the basebonzweni bahlalisa phansi sabethi hayi wena usuthinthini amele inkonzo. So ambassador masithethe nabazali masibabizile nasitshomi nawe kwazindanga lapho nambi nasitshomi ezindanga zabo bekumele uba zilapha sigcwalise izitolo manje abadala bekancoko ke hey iyawuthi ibamba nangesixhandi mhlawumbe ngezinye imini but you know what, I just let it go and I die to self. Omnye umfundisi wasebhaptizi mentioned uba siyaposta i-content siyayithanda i-content kodwa kumnandi uba yes omnye uzotsho senza lo listini ntshumayelo okanye xa ugqithe ngendlela cela undibeke nam ndingazenzi sike sibabona abantu abanjeya right umntu nje acele ngendlela uzihambe phethe ibhayibhile iculo lakho undibeke nam mthanazile ogqitha ngemoto banayo lona undibeke nam. So kule umfundisi ebeyithetha kulwasebhaptizi ungamtsali nje lo uyofuna ubekwa nje uyombeka literal physical uyombeka awufika phaa uba unalo benigqithe ngayo endleleni ndiyabeka ubeka ntoni xa ubeka phi ubeka thini what is your purpose umbeka kwakho. So besithi kumfundisi umthatha uwele njani wamdaka wabeka umthatha uzasike aziphumele naphaa enkonzweni anditsho because ufuneka uyobeka umasenkonzweni usho noxeka uxa sithetha kwakum hayi cela uzindibeke nam tata hayi bhuti nakundibeke nakundithandazela thathe ayozithandazela thathe uzithandazela because ayincedi into yokubeka nabantu we're actually leading the way for them. Ubeka nalula ndincinci ndingaka kobhuti nootata badala apha kum uzawuhlala ekoneni andibukele undibeke nyani uyomnyani ungabathatha abantu tata kodwa baqale nayo lana uba ayobeka ndale indawo yami uba hayi ke ndifikile enkonzini ndafuna ke namhlanje kanje nakanje. Ambassadors bazali i-ambassadors sihlobo yonke i-message nje namhlanje let us be reconciled to God, let us come in God's ways, let us learn in God's ways, let us focus and become in God's ways. Babe nditshele babe ndivile ekuqaleni uba into yanamhlanje i-die to self singafunda njani kuyo indlela mhlawumbi nosiphatha kuyo inganjani. Siyabona ke apha koMoses noPaul ke noJoseph uba they let go of everything of the head. Isihlalo umntu asiye kumkani waphuma kwipalesi just for safe slavery siyabona akho rayithanga apha. Then ke ikhoyo ke nalapha ke apha kuMzantsi Afrika sinomongameli basekuhlalweni ezithile umntu is comfortable but kuyalanjwa eSouth Africa sinamisebenzi akho sikolo akho nto esikhuthazayo like noba uyapha